Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja onorár muúntu ekkán zulúmor wakiya loi házir óiyi. Añárár musólmanor uore, Rohingya koumor uore eto kissú zulúm solonor baabujud yó añára beggíne añárár mustakboloré ki gorí nofarir, foór gorí nofarir. Aññí zeéñtte eka eka sinta gorí, duniya yián añdár dekí, báfile kul kinara tuwai nofai. Ek sáidottún duniyar musólmanor uore hoto dhoilla zulúm, hoto dhoilla nijjaton, ar ek sáidottún Arkanor Rohingyar uore jenosaid. Folostin, Kacmir, Arkan. Eçé din zulúmor notija ókkol solér, zulúmor sófor ókkol solér, e zulúmor sófor iín hoddúr mazé zaitó añára honikkiye hoi nofarí. Tó oboicco añára fura duniyar musólman ummot edde, hás gorí Rohingya koum, ettefakir mazé aái nofarir. Azadi sára zindigi, gulamiyot wala zindigi, rifuzi wala laif, e laif iíne diloré zohóm wala, niyácoré bic wala banai féler. Añára eto kisimor zulúm honor baade yó añára beggín ettefak edde ettehátor uore añára ki gorí nofarir, aái nofarir. Añára eto kisimor zulúm honor baade yó añára beggín ettefak edde ettehátor uore añára ki gorí nofarir, aái nofarir. Ó tamam mahlukore banaiyé de Hálek, buzáiyum haré, buzíbo hone, añárár mustakboloré foór goríbolla, añárar ziín lidar hozorot ókkol asé, iínor matár bútore sóiyi báfa sintagan golai doó na. Añára zodi beggín ettefak edde ettehát kayem rakíyore muúmor mustakboloré foór goríbolla bóli, nizor koumoré ar uggúa koumor hétokkat loi zaibólla bóli, añára zodi beggíne báfa sinta gorí, incáalla Allah taala añára beggínoré ki goráibo? Kamiyab goráibo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.